Sepamos la causa. Escúchela usted. Pero la chica, los hombres después. Y me iba contenta por nueva vez.
En nombre de mi jefe os debo yo decir que estando ya curado y a punto de partir, en pago a los afanes y a la hospitalidad, con dádivas y ofrendas os quiere regalar. Dígalo, señor, como siempre tiene mejor, es un hombre mismo que solo se va. Las dudas al punto os aclararé, y quién es el príncipe lo va. El príncipe heredero de una corona real es de la armada inglesa, un bravo capitán. Corriendo por los mares en viaje de instrucción, y llevamos 4 años metidos en su yo. En todo ese tiempo yo os puedo decir que no he visto un hombre más bueno y gentil. Con grandes y chicos está tan royal, que más que una alteza parece un igual. En cuanto a otras cosas de mi capitán, es en todo un hombre como los demás, como los más. Ya que conocéis la vida y milagros del príncipe, sabed ahora la última disposición que ha dado. Cuente, cuente. Que estando dispuesto a salir a Massoudiot, quiere obsequiaros a todos con una fiesta antes de partir. ¡Viva el príncipe! ¡Viva! Gracias, gracias, muchachas, en su nombre. Y así que regrese de disponerlo todo, le diré vuestro entusiasmo. ¡Viva también el cabo Stock! ¡Viva! ¡Viva! Digo, muchas gracias. Hasta luego. ¿Lo veis? Es inaguantable y es preciso un escarmiento. Se han creído que las mozas se pueden comprar con el dinero. No será teniendo estacas nosotros. O basta con los remos. Romo, que es más entendido, que nos diga lo que hacemos. ¡Romo! Margot, que tiene mucho talento, que nos diga la manera de convencer a esos memos. ¡Sí, sí! ¡Margarita! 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 ¿Se han dado partida las mozas? Aún más revueltas que ayer. Ayer nos miraban y hoy, en cambio... ¿Lo estáis viendo cómo están por los marinos? Pues hay que impedirlo. Bueno, pero ¿cómo se consigue? Machacándole los huesos. ¿Y ellos no nos dirán nada? Se quejarán por lo menos. ¿Y si hablamos con las mozas antes de todo el jaleo? ¿Ha hablado toda la Margarita? De mirarla me avergüenzo. Ahí la tienes. Margot, cuenta. ¿Y el capitán? Ya está bueno. Y esperando a los tenientes para salir a paseo. ¿Siguen los mozos lo mismo? ¡Lo mismo! ¡Los venceremos! Ya lo veis. Ni una sola mirada para mí. Ni un solo gesto. La culpa es de quien la engríe. Si yo la engríase, bueno. Está por la vez primera que le haya dicho te quiero. ¿Entonces de qué te quejas? De que no entienda mis deseos. ¿Pero te has insinuado? Vaya, cuidando al enfermo. Ya sabéis que ella y yo fuimos del capitán enfermeros. Y en los ratos que estuvimos juntos al lado del lecho, yo no daba pie con bola por seguir sus movimientos. Más advertido por ella, me dijo, ¿qué estás haciendo? ¿En qué piensas? Yo me puse más colorado que un pimiento. Y bajando la cabeza y con los ojos al suelo le dije, en una muchacha. Callóse y marchóse luego. Si esto no es insinuarse, decime entonces lo que he hecho. El ridículo más grande y espantoso. Pues yo creo que comprendió la indirecta. Pues desde entonces no ha vuelto ni a mirarme ni a pedirme nada de medicamentos. ¿Y eso tú a qué lo atribuyes? A los marinos.
Y pienso que desde que aquí han llegado, todas han perdido el seso. ¿Y no hay medio de impedirlo? Tengo un plan. Cuéntalo. De su vida no he podido saber nada. Es un misterio. Sé lo que sabemos todas, que es un príncipe heredero y en el mar pasa los años en sus viajes de recreo. En cambio, sé de sus prendas personales, que es muy bueno, cariñoso, compasivo, leal, amable y espléndido. ¡Y guapo! ¡Ay, se me olvidaba! ¡Muy guapo! ¿Es rubio o moreno? ¿Viejo, joven? ¿Gordo o flaco? ¿Y preguntáis más que un maestro? ¿Es lo más interesante? Lo de interés de momento es que además de los muchos regalos que lleva hechos, piensa adoptar a las 5 mozas que casen primero. ¿Cuál es el plan? Sencillo. Darles celos con los marinos. Y entonces nos buscarán sin remedio. Oye, ¿y dónde has aprendido tú tantas cosas? Ay, no es secreto. El capitán me ha iniciado en lances de amor y enredo. Y solo me falta el novio para el estudio completo. ¿De manera que tú quieres? Lo mejor es el desprecio y la indiferencia. Y ya veréis cómo vienen a buscarnos sin remedio. Id a contar a las mozas el plan, que yo me voy corriendo. Y si en el camino quiere hablaros un majadero, ya sabéis, no hacerle caso. Seguiremos tus consejos. ¡Viva Margarita! ¡Viva! El triunfo ya es nuestro. ¡Nos desafían! No importa, la lucha, compañeros. ¡La lucha! ¡Viva Romo! ¡Viva! Gracias, amigos. Yo por mi parte os prometo que no hablaré a Margarita aunque me pudra por dentro. Sí, señor. Aunque me pudra, ni la miro. Dios mío, desde aquí. Solo de mirarla pierdo el habla. ¿Y este es el jefe? Me mira y se ríe. ¿Qué es esto? ¡Margarita! ¡Margarita! No contesta. ¡Pues prometo! ¿Qué has de prometer, bobaina, si por ella estás muriendo? ¿Qué demonios me dirá? Como insista, yo hago una barbaridad. En un sopor de la vida. Yo te ruego, venga luego, para verme otra vez. Si no vienes, voy a dar un reventón. Mi tesoro, yo te adoro. Rosa, Ketty, Lola, Mari, Sammy, Ketty, corazón. La mujer.
¿Sabéis la consecuencia que saco, compañeros? Que las mujeres son más atrevidas que los hombres. Esta me propone un rapto. ¿Y a mí? ¿Y a mí? ¿Y a ti, Cabo Stock? No lo sé. ¿Cómo? Porque como escribe con tantas faltas de ortografía, no sé si me propone un rapto o un rato. Cuenta, cuenta, que no somos jefes, sino compañeros en estas lides amorosas. Ah, el agradecimiento, mis tenientes. Fui destinado junto con la marinería a una posada que hay a la entrada de la aldea. La dueña y tres robustas mozas, curtidas en el trasiego de huéspedes, nos recibieron con miramiento, con frialdad. Pero como el capitán paga también, pusieron tanto empeño en hacernos agradable la estancia que hasta adivinaban nuestros deseos. ¿Cómo corresponder a tanta amabilidad? He entendido. ¿Te declaraste a una moza? ¡A la dueña! Había que adorar el santo por la peana. Y si vieran ustedes los perniles... ¿Qué? ...que nos estamos comiendo, comprenderían mi gratitud. ¿Y qué piensas hacer? Pues aguantar el temporal, que ya quedan pocos días. Y fingirme enfermo como todas las noches para evitar que me hable. Que no se diga que el Cabo Stock ha retrocedido nunca ante el enemigo. Pero si es que este enemigo es el cólera, mis tenientes. ¡A morirse, señor Cabo! ¡A morirse! ¡No, no, no! ¡El Cabo no! ¡Que no se muera! Sabina, me morí. Señora. Señorita. Es un cazatorpedero. Mi destructor. Oye, que estás delante de la oficialidad. ¡Ay, qué oficialidad más simpática! Señores oficiales, si me dan la venia de comunicarles noticias importantísimas... Cuando que... usted guste, señorita. ¡Ay, señores oficiales! El amor no puede estar oculto. ¿Es esto lo que vienes a contar? Siga usted, hermosísima señorita. Gracias, amable oficial. Ay, si ustedes hubiesen llegado y naufragado 10 años antes. ¿Eh? Ay, otra cosa sería de esta aldea y otra cosa de las muchachas de esta aldea. Porque desde que han llegado ustedes están las mozas más revueltas y los mozos se han confabulado para oponerse de grado o por fuerza a que continúen los coloquios amorosos. Y como eso es atentatorio a la libertad del amor y como estas cosas no se presentan todos los días. Vengo. Primero a protestar. Segundo a suplicar que no nos abandonen ustedes. Y tercero a que no se separe de mí el Cabo Stock. Concedido. Mi teniente. Gracias, amable oficial. Con el Cabo ya estoy segura. Y sin mí también. Cabo Stock, póngase a disposición de esta hermosísima señorita. ¡Ay, sí! Pero, mi teniente, es que el capitán me ha ordenado esta noche servicio de vigilancia. ¡No importa! Hablaré si es preciso con el capitán. ¿Quién llamó al capitán? ¡Chincha, chincha! ¿Sois vos el capitán? ¿Qué deseáis de mí? Hay una noticia gravísima que comunicaros para la marina, para las muchachas y para los hombres de esta aldea. Sé algo. Y me disgusta la falta de respeto que han cometido mis subordinados con quien tal generosa hospitalidad les habéis dado. Pues esto es peor. ¡Ay! Todo lo contrario, mi capi. Si lo que han hecho sus subordinados es una obra meritoria. Si antes nadie se acercaba a nosotras y ahora se nos rifan. Por eso he venido a pediros protección, porque como esta noche me veré asediada... ¿Pero estáis en este sorteo? ¡Ya he caído! El que se ha caído soy yo. ¿Entonces qué pretendéis? ¡Ay! Pues pretendo que el cabo yo... el cabo es toque. ¿Cómo? ¿El Cabo Stock os ha dado palabra alguna? ¿Mi capitán? Sí, señor capitán. ¡Basta, sí. Cabo Stock! Rabia. Un marino cuando da una palabra la tiene que cumplir. Y si habéis dado palabra a esta hermosa, simpática y discreta señorita... Sí, señor. ...os casaréis con ella. ¡Ay! Gracias, capi. Me hacéis feliz. ¡Ay, no llego! ¡Muy bien! El que os tiene que hacer feliz es el cabo. ¡Pero catapín! ¡Capatón! ¡Catapún! Yo no... a acompañar a vuestra prometida... Y volved a recibir órdenes. Ay, cuando las muchachas se enteren de vuestra generosa acción, vendrán a bendeciros. Un besito. Decididamente la dejo en su casa y me tiro a la mar. ¿En qué piensas? ¡En la mar! En la mar de cosas voy a flotante. ¿Tiburón? ¡Ay! ¿Tiburón? ¡Oh! ¡Tiburón! A la orden, capitán. ¿Qué? A la orden, mi capi. A la orden, capi. No, déjame saludar. ¡Vamos, ballena! A la orden, capi. A la orden, capi. Vuestra conducta, señores oficiales, no dice nada a favor del honroso uniforme que lleváis. Los marinos ingleses, mi capitán, además de los lemas de las armas, llevamos el de la galantería y corrección. Si esto ha provocado disgusto entre los hombres y agrado entre las mujeres, fórmenos consejo sumarísimo que esperamos el fallo.
¡A mis brazos, leales compañeros! Esperaba esto de vosotros y aún espero más. ¡A la orden, mi capitán! ¡A la orden! ¿Habéis visto? El cabo está con la gorda. Siempre se lleva lo más bonito de la plaza. ¡Muchacho! ¡Una jarra de cerveza! ¿Mi capitán? ¿Pero eres tú, Robo, mi enfermero? Aunque no lo parezco. ¿Por qué? Porque vuestro enfermero, señor, es ahora el enfermo. Ah, estás enfermo. ¿Y qué mal te aqueja? Mi mal es incurable y vos no lo podéis remediar. Pero puedo consolarte, que a ello estoy obligado. ¿No lo hiciste tú por mí? Y de corazón, y mil veces si fuera preciso, que todos sabemos lo generoso que es el capitán. Pero su oficialidad y todos sus subordinados han revuelto a las muchachas de tal manera que... Mi capitán, que no es cosa de risa. Pero ven acá, mi buen Romo. ¿Tú has creído que han sido mis subordinados? Yo creo que sí. ¿Y no han podido ser ellas las que hayan revuelto a mi oficialidad? Es posible, pero no. Aquí las muchachas no saben de estas cosas. Este es un pueblo tranquilo que vive sin ambiciones y feliz. ¿Y si os engañáis? Aquí nos conocemos todos. No es como las grandes capitales, que no se sabe ni el vivir ni la intención. Y si nos engañamos los unos a los otros, como todo queda en casa... Graciosa teoría. La preferimos que sean los extraños quienes nos engañen. Comprendo vuestro sobresalto y he de hacer porque desaparezca. ¿Os vais ya? No tardaremos mucho. Pero no sin devolverte la tranquilidad y sin darte la recompensa que mereces por los cuidados que me has prestado. Pide. ¿Qué necesitas? ¿Qué quieres que haga por ti? ¿Prometéis ayudarme? Sí. ¿Sea lo que sea? Sí, hombre, acaba. Pues... quiero casarme. ¿Te casarás? Con... Margarita. ¿Con Margarita? ¿Veis, mi capitán, cómo no puede ser? ¿Veis cómo se ha disgustado? ¿Pero qué dices, muchacho? ¿Cómo os habéis quedado tan sorprendido? Claro que me ha sorprendido la noticia. ¿Y como no me ha dicho ya nada? Si ella no lo sabe. ¿Que no lo sabe? Pues entonces, ¿de qué te quejas? Si no me he declarado antes, ha sido por no saber empezar. ¿No se te ha ocurrido alguna vez cantarle una copla con doble sentido? No, señor. Porque como no tengo más que una intención y es la de casarme, no se me ha ocurrido decírselo cantando. Y por lo visto, de ninguna manera. Y continuando así, no pensarás que ella se te declare. Haré lo que me ordenéis. En las coplas de pueblo hay amores que hablan y sienten como uno propio. Cántale una canción al pie de la ventana y verás cómo se asoma. Si no se asoma. Empieza, hombre. Lo ha de ver. Ah. ¿Y qué canto? Buena cesa, lo que diga tu ilusión, tus quereres, tu agonía, tus amores, tu pasión. Dice tanto, pero ahora no me deja la emoción y además me late mucho, mucho, mucho el corazón. Como nunca tuve novia, la costumbre ya no sé, y el temor me sobrecoge, coge, coge hasta la nuez. Si es lo mismo, lo dejamos para mejor ocasión. Porque siento tal angustia que domina mi pasión y además me late mucho, mucho, mucho el corazón. Ha de ser ahora sin más dilación. Déjame que piense la improvisación. Siento en mí no sé qué cosa, siento lo que tú no sientes, siento que no salgas pronto y siento que te molestes. Yo ya he terminado y ella no salió. Verás tú la copla que diría yo.
¡Eso es! Como que habéis interpretado mi sentir. Es que yo también he sido enamorado. Y la novia le diría que sí, después de oír esas cosas. Como a ti, en cuanto se asome Margarita. Pero si no se ha de asomar. ¿Por qué? Porque se fue antes con la chica, si aún no ha vuelto. ¡Fernícalo! ¿Y me haces cantar la serenata? Pero si fuisteis vos quien se empeñó. Pero no se ha perdido el tiempo. Porque se me ha ocurrido decirle a todo eso por carta. ¿Por carta? Nos hemos prometido, los mozos, no hablarnos con la chica mientras duren todas estas cosas. Pero nada se ha dicho de escribirse. ¿Y qué te propones? Que me escribáis todas esas cosas y alguna cosilla más para expresarle lo grande de mi cariño. Veré por complacerte. Gracias, mi capitán. Vamos dentro y escribiré. Vaya papelito que está haciendo el capitán por mí. Qué bueno es tener amigos en todas partes. ¡Quedaréis sin novia! ¿Nos parecíamos indiferentes? Pues ya todas tienen novio. Ya hay alegría en la aldea. Ya somos dichosas. Ya. Menos yo, que por buscar novio para todas me he quedado sin ninguno. El príncipe con Romo. Y le entrega una carta. ¿Será para los mozos del pueblo? Ay, si yo pudiera enterarme. ¡Salen! Desde la ventana observaré.
Así que salga Margarita, le entregas la carta y lo demás corre de tu cuenta. Hasta luego, muchacho. Gracias. Que vendré a felicitarte. ¿Y la carta es para mí? Voy. ¡Ay, qué rabia! Si no me acordaba que me he prohibido hablarle, ni mirarle siquiera. En cuanto Margarita lea esta carta, me dice que sí, seguro. Dios mío, otra vez aquí. Pues no empiezo a temblar. Él ya me ha visto. Y en vez de venir, se para. ¡Habrá imbécil! Ahora que estaba decidido y que me había aprendido 3 o 4 frases de memoria, si no me viera nadie... Si no me vieran las otras... Justo. Nadie. ¡Gracias!
muero de contento. Y al mirar al hormiguillo me recorre todo el cuerpo. Yo no sé si es alegría, yo no sé si es el amor. Late, late muy deprisa, late, late el corazón. Late, late el corazón, late, late, late el corazón. Late, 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 late el corazón. Late, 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 late el corazón. Late, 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 late el corazón. Late, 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 late el corazón. Declaración de amor. Sí, de amor. Qué bella. Como tú. Bella como tú, porque va en esa carta todo el sentir de un hombre. Mucho más, el amor. El amor de toda una vida. Entonces, ¿esta carta es? Decisión, Romo. Ahora o nunca. ¿No te lo dice el corazón? Esa carta es... ¡Vamos! Esa carta es... Esa carta es... ¡Del capitán Alberto! ¡Del príncipe! Al fin se declaró. Gracias, Romo, por tus buenos servicios. ¿Qué? ¿Qué es eso? La alegría más grande que nunca soñé. Que el capitán, el príncipe, me escribe sus amores. Que yo acepto y que agradezco a Romo que haya sido el portador de tan buena nueva. Entonces el que ha hecho mal papel aquí he sido yo. ¿Y tú has sido el portador? Yo he sido el portador para cerciorarme de que mis sospechas... ¿Qué? ¿Cómo? Nuestras sospechas tenían fundamento. ¿Y qué sospechas son esas? De que queréis al capitán. ¿Y a quién le importa? Me importa a mí. Nos interesa a todos los mozos del pueblo que no venga gente extraña a robarnos lo que es nuestro. ¿Y con qué razón es vuestro lo que no habéis sabido conquistar? Decidas bien que vuestro amor propio se siente ofendido por no haber sabido apreciar lo que tenéis en casa. Margarita, es la vergüenza que nos causa ver la facilidad que tenéis las mozas de aquí para querer al primer hombre que se presente. Tú lo has dicho, al primer hombre. Y aquí, por lo visto, no había hombres hasta que llegaron los marinos. Margarita, yo te juro que muy pronto los marinos sabrán que aquí hay hombres. Les bastará con saber que hay mujeres. Te burlas, ¿eh? Si no mirara que eres una chica. ¿Qué vas a hacer? Haced miserables que no se avanzar. Mi puja y mis puños sabrán rechazar. Tu bella niña, no temas por ti. Ella no está sola pidiéndome aquí. Margarita. Traición, nos has engañado al amigo Salón. Andad contra ellos, que ya estoy aquí. Venganza, venganza, marchemos de aquí. Venganza, venganza, no temas por ti, no temas por ti. Por mi fe de caballero, de mi estirpe y mi blasón, yo te juro, bella niña, que seré tu protector. Los agravios que te han hecho yo no puedo consentir. Y con cuando de tu novio yo seré tu paladín. Agradezco con el alma vuestra noble protección, mas no quiero que a los hombres les prestéis conversación. Los agravios que me han hecho no me pueden nunca herir. Su razón.
Que tiene Margot, exijo aquí cuenta. Pues esto es peor. Mi novio. Su novio, pedimos quién es. En este momento descubre el pastel. Margot no decía que vos la escribisteis. La carta es de bobo pidiendo mi amor. Si un bobo la quiere, yo a bobo protejo. Pero es eso cierto. Muy cierto. A traidor, luego tú nos engañaste. Pero está poco a poco, compañeros, lo acordado yo cumplí. Y la carta que escribiste remarcando que a Margot, a pesar de lo acordado, no revela tu traición. ¿Estás infiel de mi lado? ¿Ya no quieres venir a la fiesta? Ya tú sabes, mi bien, que no es eso, sino lo contrario. ¿Por qué tu impaciencia? El deber militar me reclama. El deber militar tiene espera cuando hay otros deberes más hondos. El deber del amor. Pero, reina, ¿no te he dicho mil veces lo menos que te quiero por dentro y por fuera? Nos sentamos en el banco. Y que voy a tener un disgusto. Y que voy a morirme de pena. Sí. Como no llegue pronto ese día tan feliz de coger la licencia y llevarte al altar y a mi casa
para que hagas allí lo que quieras. Aún hay más. Sí. Cuando subo a mi barco y te veo tan triste allá afuera con los brazos en alto pidiendo, yo calculo que pides que vuelva. Sí. Ay, Sabina, yo no sé qué me pasa por los ojos y por la cabeza, que tu imagen preciosa la veo retratada en mil cosas diversas. Yo te he visto de proa sentada, yo te he visto de popa risueña, y si voy al rebenque te miro y te veo si subo a las velas. Cuando algún marinero me dice, mira tú el mascarón, ay, mi reina, al mirarle enseguida me digo, su retrato, parece que es ella. Ya ves tú si te quiero con ansia, ya ves tú si te quiero de veras, ya ves tú los esfuerzos que yo hago para ser el mortal que tú sueñas. ¡Ay, qué contento me dan tus palabras! ¡Qué esperanza me dan tus promesas! ¡Ay! ¡Qué ilusiones más tontas, Dios mío, se está haciendo a sus años la vieja! Ahora quiero un capricho inocente. ¿Sí? Que me lleves contigo a la fiesta de la paz de los mozos y mozas que a dos pasos de aquí se celebra. ¿Que te lleve a la fiesta sí, conmigo? Anda. ¡Ay, Sabina, no estoy para fiestas! No. ¡El pensar que me voy y te dejo! Ya no sé qué te vas y me dejas, pero tú has prometido que vuelves. Eso sí, volveré. La cabeza. ¿Cabo esto qué? Sabina. ¿Me quieres? ¿No ves tú que mis piernas flaquean cada vez que te miro? Ay. De miedo. No me mires así, que mareas. Dame el brazo, que estoy conmovida. Ven, reina. Tra la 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 la. Trasiegues mucho más ardor y la sed de amores no es al empezar, es cuando no tienes agua que tomar, no tienes agua que tomar. La vida en un sueño y mi sueño me hablaba de amor y mi amor fue una imagen
divina. Llorando, miradla. Silencio, por Dios. Ocúltate en tanto que hablarla ahora voy. Decidla lo grande que siento el amor y los berrinchines que pasando estoy. Si ahora no se ablanda con su protector, la cosa se pone de mal en peor. Mi Margot, no te alejes, Margot, de mi lado, ni me culpes de nada, Margot. Si tú sufres y penas y lloras, sufre y ten tu mismo dolor. Por favor, no comprendo, la divina que tanto amó. Yo que sufra, que pene y que llore, respetadme, no muere el capitán. Y ocultabas. Ah, en la prueba de su burro y de tu amor. Esa carta es testimonio de un ardiente y puro amor. De que teniendo corazón cumplir tú antes con otro el mensaje que le dio. ¡Hablas claro, hablas claro en término! ¡No puedo más, Margot! Ya comprendo, robo fue a pediros protección. Y por gratitud la di. Y por gratitud te amé, hoy te quiero mucho más, hoy que ya no puede ser. Alberto. Pronuncia mi nombre otra vez. Mi Alberto, mi Alberto. Sí, tu Alberto. Sí, mío has de ser. Demonio que a tiempo ya les convenció, mas de esa manera no quería yo. Yo debo advertirle que ya estoy aquí y que esos abrazos eran para mí. Sentía como ofrenda lo puse en tu altar y mis preces de amor se elevaron hasta ti, Oh,
Capitán, capitán, todo duerme. El momento llegó, capitán. ¿No te ha visto ninguno? Ninguno. ¿Y los nuestros? A bordo ya están. Las calderas están encendidas y la gente dispuesta a partir. Y falto yo, ¿verdad? Y os esperan. Y con ellos debemos salir. Perdón, capitán, pero vamos, que Margot se podía enterar. Eso no. Cuando se entere de mi huida, que se encuentre mi yote en el mar. ¡Ay, Cabo Stock! Tú no sabes qué lucha de pasiones se agitan en mí. Capitán, por no ver a Sabina, yo deseo estar lejos de aquí. ¿Luego ella ignora? No tal. Si fue a bordo a llevarme un presente de amor. Y por más que lo intento, no puedo arrancarla del palo mayor. ¿Qué dirá Margarita mañana de mi extraño y falaz proceder? Porque os vais sin decirla ni pío. Porque os vais y la hicisteis creer. Porque soy un cobarde que huye. Eso nunca, perdón, capitán. Es cobarde quien mancha y ultraja y huye luego logrando su afán. Es cobarde quien da una promesa y después no la quiere cumplir. Vos a Romo le disteis palabra de no ver a Margot y salir. Dices bien, Cabo Stock. Yo te juro por mi honor que fue sueño de amor respetar lo pactado con Romo, aunque muera después de dolor. Vamos, pues. Vamos. Margot, sacrifico el amor que soñó mi ideal. Has podido ser mía y no quise corromper tu candor virginal. Si las gentes y Romo y tú misma juzgáis mal lo que solo es amor, respetadme, que marcho vencido. Perdonadme, que soy soñador. Mis ojos de ver los tuyos cegaron con sus reflejos. No veo más si te miro a los ojos, veo el cielo. ¿Qué tienes en la mirada, niña de los ojos bellos? ¿Qué tienes en la mirada que levantas ese fuego? De amor. Alberto, Alberto. Se fue. ¡Alberto! ¿Dónde vas? ¡Déjame, Romo! ¡Detente! ¿No ves que huye como un ladrón? ¿Qué dices? Sí, como un ladrón que me robó tu cariño y a ti el sosiego. ¡He de buscarle! ¡Eso no, Margarita! ¿Y quién me lo impedirá? Si no fuese yo bastante la razón. Yo también tuve un sueño, como ese príncipe y como tú. Al despertar, conocí la amargura del desengaño. No me querías y tuve que resignarme por la fuerza de la razón. Despierta tú también y resígnate. El príncipe no te quiere. ¡Romo! No te quiere, porque su sueño le lleva lejos, muy lejos de nosotros, a palacios encantados. ¿Quién sabe si su despertar será tan amargo como el nuestro? Eso puede ser. Pobre Margarita. ¿No ves los molinos de viento? Pues así somos nosotros. Las aspas giran del lado que las impulsa el aire.
Lo mismo hace el amor. El mío fue a ti, el tuyo al del príncipe, y el del príncipe, quién sabe. Un viento lo trajo y otro se lo lleva. ¡Y calla! Y los tres desgraciados. ¿Por qué soñé con el amor? ¿Por qué? ¿Por qué habré despertado? He pasado la vida en un sueño.